Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, selamat datang di channel YouTube FNB Kitchen. Di videoku kali ini, aku mau buat cireng renyah dengan bumbu rujak. Ini cirengnya di luarnya crispy dan di dalamnya lembut kenyal gitu. Ini cocok banget dijadikan sebagai cemilan. Nah, kalau teman-teman mau tahu cara aku buatnya dan bahannya apa aja, ikutin terus videonya sampai selesai ya. Jangan lupa like, subscribe dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru dari aku. Terima kasih. Siapkan wadah dan masukkan 210 gram tepung tapioka. Kemudian masukkan 2 batang daun bawang dan 2 batang daun seledri yang sudah diiris halus. Ini untuk daun seledrinya saya pakai daunnya aja ya. Kemudian ini disisihkan dulu. Siapkan panci. Ini masukkan 200 ml air. Kemudian masukkan 3 siung bawang putih yang sudah dihaluskan, setengah sendok teh garam, setengah sendok teh kaldu bubuk, setengah sendok teh lada bubuk. Ini dicampur dan kemudian masukkan 30 gram tepung tapioka. Ini diaduk sampai semua bahannya tercampur. Nah, setelah itu ini dipanaskan, diaduk terus sampai teksturnya berubah menjadi kenyal. Ini kita membuat biangnya, ya, biang adonan. Nah kalau sudah seperti ini artinya sudah bisa kita matikan ya kompornya Kemudian masukkan biang adonan tadi ke dalam wadah yang berisi daun bawang, daun seledri, dan tepung tapioka Ini diaduk sampai merata dan diuleninya nggak usah sampai kalis. Ini diuleni saat adonan biangnya masih panas agar tidak mengeras. Karena kalau dingin dia sudah agak mengeras. Ini saya coba pakai tangan. Ini tidak terlalu panas. Ini udah hangat. Nah, diuleninya cukup sampai seperti ini aja ya Setelah itu kita bentuk Bentuknya sesuai selera aja Ini aku uh, bentuknya ada yang besar, ada yang kecil Nah semakin banyak tepung tapioka yang masih putih atau tidak menempel di adonan dia akan semakin crispy Nah ini udah semuanya kita bentuk ya Nah sekarang kita buat bumbu rujaknya Masukkan 12 buah cabai rawit Setengah siung bawang putih Dan 75 gram gula merah satu sendok makan air asam jawa dan seperempat garam ini diulek uh, atau dihaluskan kalau mau di chopper juga nggak apa-apa sesuai selera aja nah ini teksturnya sudah Merata semua, sudah halus semua. Tinggal kita tambahkan 50 ml air untuk kekentalan bumbu rujaknya. Ini sesuai selera. Kalau mau terlalu cair, boleh ditambahkan air atau mau lebih kental, boleh dikurangi airnya. Nah, ini kita pindahkan ke dalam wadah yang lebih kecil, ya. Nah, untuk bumbu rujaknya udah jadi. Kita mulai menggoreng cirengnya. Lakukan satu persatu. Nah, ini cirengnya sudah terlihat kokoh. Ini boleh langsung dibalik ya. Ini aku gorengnya cukup sekali balik aja, agar tidak terlalu banyak menyerap ee, minyak. Ini digoreng dengan api cenderung sedang. Nah, ini untuk daunnya sudah mulai ada yang warna kecoklatan, artinya ini sudah bisa diangkat. Ini cireng renyahnya udah jadi plus dengan bumbu rujak. Tuh lihat. Ini tuh luarnya crispy, renyah. Dan untuk bagian dalamnya tuh ini lembut dan kenyal, terlihat dari sobekannya nih ya. Kita coba dengan bumbu rujaknya ya Bismillahirrahmanirrahim hmm, Ini tuh renyah Gurih Pedasnya juga pas Manis, asam Dan di dalamnya juga ini lembut banget Ini enak banget Ini cocok banget Dijadiin cemilan Hmm, boleh deh, ini dicoba. Pokoknya recommended. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.